Bien, Lo podemos hacer de chocolate con esencia. bien. ¿Ok? Ya me va leyendo. Reemplazamos un poco de la harina por el chocolate. Bien. Para no Ralladura, modificar. puede ser. No tengo. Podemos utilizar ralladuras, sí. Sí, De lo que queramos. está buenísimo. Ponemos, entonces. me voy al piso Podemos abajo. ir reemplazando. Acá tenemos 3 cucharadas de agua tibia. Ah, bien. ¿Sí? Agüita. Incorporamos un poco Vamos revolviendo. y vamos a colocar 180, 190, no recuerdo bien, de manteca derretida. ¿Bien? Bien. Importante de que ya venga derretida.